Jo, gudden Owend vun Stroossbuerg. Mir hunn haut e besonnesche Gaascht op Besuch, dat ass de Georges Bach vun der csv. Hien ass Europadeputéierte säit 2009 a Member vun der Commission Emploi an Affaires sociales am Europäesche Parlament. An et ass och aus deem Grond, wou ech en haut invitéiert hunn. Hie kennt den Dossier op de Fangerspëtzten, dee Bezuch huet op d'Chômagegelder, déi musse bezuelt ginn fir d'Frontalieren. Dat ass fir Lëtzebuerg e ganz wichtegen Dossier. Den Nicolas Schmit war gëschter hei, fir och mat de 6 Europadeputéierten doriwwer ze schwätzen. Georges, so eis einfach, wourëm datt geet. Ma et geet eigentlech ëm d'Koordinatioun vun de Sécurité-sociale-Systemer. Europa huet jo do am Fong net d'Kompetenz, fir eng Harmoniséierung ze maachen. Dat läit an den Hänn vun de Memberstaaten. Mee mir kënnen et awer koordinéieren. A koordinéieren ass ëmmer méi wichteg, wa mer wëssen, datt déi Fräizügegkeet innerhalb vun Europa, déi Mobilitéit, wéi mir dat soen, vun den Arbeitnehmer, vun de Beschäftegten déi lescht Jore ganz staark zougeholl huet, iwwer 17 Millioune schaffen an engem anere Land wéi do wou se wunnen, dann ass dat wichteg, datt een dat koordinéiert, fir datt, soen ech elo mol, Chômage, awer och Rentenuspréch déi een huet, fir datt dat an all Land dann erfaasst gëtt an datt deejéinegen och an de Genoss herno kënnt vun deem wat en zegutt huet. Mir si jo awer dat Land wat am meeschte betraff ass dovunner, ech wëll net soen an absoluten Zuelen, mä doudsécher awer Relativ gesinn, de Prozentsaz vu Leit, déi iwwert d'Grenz all Dag op Lëtzebuerg kommen, ass jo enorm héich. An ech mengen esouguer an absoluten Zuele sinn net vill Staaten, déi grad esou vill Arbeitnehmer hunn, déi dovunner betraff sinn, wéi mir. Dat ass ganz richtig, well mir och praktesch mat dräi Noperstaaten direkt ze dinn hunn. Aner grouss Länner hunn dann emol eng Grenz zu engem anere Land, wou de Flux e bësse méi heefeg ass. Mee bei eis sinn et jo bal 200.000 Leit, déi all Dag iwwert d'Grenz bei eis schaffe kommen. An et ass elo esou, datt, wéi gesot, mir haten do bilateral Accorden, fir dat ze regelen, an d'Kommissioun huet elo e Virschlag gemaach, datt dat eelste, eent vun deenen eelste Reglementer an der Sozialpolitik, fir dat nei ze maachen, dat heescht, fir dat konkret ze erfaassen. An du spills drop un, op déi Indemnitéite vum Chômage fir Lëtzebuerg. Dat ass en extrem wichtige Sujet. wou et net nëmmen ëm Geld geet, mee wou et wou et och ëm d'Reorganisatioun, d'Reform vun eiser vun eiser ADEM, vun eiser Administration de l'emploi geet, wou et ëm Kontrolle geet, wou et ëm Koordinatioun tëschent de Memberstaate geet. An dat ass extrem wichteg fir Lëtzebuerg. Déi ass jo scho reforméiert ginn. Dat war jo och eent vun den Argumenter vum Nicolas Schmit, dee gesot huet, Elo hu mer eng Administration de l'emploi, déi gutt fonctionnéiert, dat si seng Wierder, An elo kënnt eppes Neits dobäi an si missten awer och eng Period hu fir sech ze adaptéieren. Mee vläicht konkret, kënne mer vläicht mat kuerze Froe prozedéieren? Jo, jo, ganz gären. Bis elo ass et jo esou, wann ech richteg verstanen, kënnt ee vu Metz an d'Stad schaffen. Deen ass 4 Méint do, e verléiert seng Plaz, e geet erëm, e wunnt zu Metz. Da si mer opgrond vun der bestehender Regelung obligéiert fir deem de Chômage ze bezuelen. E kritt deen zu Metz. Do stellt sech och e Contrôle, kënnen d'Lëtzebuerger Autoritéiten op Metz kontrolléiere goen? Bis elo ass dat net de Fall gewiescht. Dat heescht, deejéinegen huet dat zegutt gehat, huet dat och kritt. Dat soll elo ausgedeent ginn. A wann et ausgedeent gëtt, da gëtt et natierlech méi ze bezuelen an da muss d'Koordinéierung, d'Koordinatioun an d'Kontrolle mussen da besser ginn. Dat heescht, an Zukunft muss d'ADEM méi Moyene kréien, fir sech besser opzestellen, fir dann och an deem Land mat deemjéinegen Uspriechpartner, déi aner Säit, jo, datt déi och soen, wat mat deem lass ass. Geet dee weider no Aarbecht sichen? Huet e vläicht an der Tëschenzäit eng fonnt, wou mir guer net gewuer ginn? Dat heescht, d'ADEM schafft administrativ gesinn mat hirem Homolog zu Metz. Jo, well mir jo net d'Méiglechkeet. Mee si kann net selwer ADEM op Metz goen kontrolléieren. Si kann dat net selwer maachen an dofir wär et immens wichteg, datt déi Koordinéierung besser gëtt. Dat ass déi bestehend Regelung. An elo kënnt déi nei an déi ass nach vill méi komplizéiert. Kanns de eis vläicht a kuerze Wierder soen, wourëm dat do geet? Déi nei ass vill méi komplizéiert, well et am Fong dodrëm geet, datt deejéinegen, wann en wann e bis zu 12 Méint an deem an engem anere Land geschafft huet, huet en Usproch op Chômage, sou laang wéi déi Chômageregelung dat da virgesäit. Bis elo waren dat u Méint begrenzt bei eis mat mat bilateralen Accorden, déi mer haten. An Zukunft soll dat sinn, wann en d'Konditiounen erfëllt, fir iwwer eng länger Zäit, e Joer, zwee Joer Chômage ze kréien, da soll en dat zegutt hunn. Dat gëtt scho ganz kriddeleg fir fir eise Budget. Dat sinn awer iwwer 8. D'Zuel vun de Chômeure géif domadder verduebelt ginn. An dat wären 80, iwwer 80 Milliounen, elo mol Previsioune fir eise Budget. Mee et ass, d'Suen ass déi eng Saach, dat ass net grad, net grad näischt, soen ech elo mol, fir eise Staatsbudget. Mee op där aner Säit ass et awer esou, deejéinegen, dee gëtt net méi weider erfaasst. An dat ass dat, wat komplizéiert, d'Saach komplizéiert mécht. Zum Beispill, e Beispill, well, well dat d'Leit vläicht besser, dat, dat besser duerstellt, soen ech elo mol, wann een innerhalb vu Frankräich, hei zu Stroossbuerg, soen ech elo mol, gëtt een aarbechtslos, dee kritt dann hei säi Chômage an e fënnt awer eng Aarbecht zu Bordeaux, dann ass dat esouguer innerhalb Frankräich extrem schwéier an heiansdo onméiglech, fir datt déi sech kënnen austauschen. An do gëtt, do gëtt et Abüen, dat heescht, do, do ginn et Leit, déi schonn eng Aarbecht hunn an awer nach Chômage bezéien. An et geet drëm, fir dat ze verhënneren. An doduerch muss, wéi gesot, d'Koordinatioun besser ginn tëscht de Memberstaaten an natierlech d'Kontrollen. Et muss een d'Méiglechkeet hunn, dat ze kontrolléieren, ob deejéinegen iwwerhaapt eng Aarbecht sicht oder ob deen einfach waart, bis datt en säi Chômage un d'Limitt kënnt oder ob en eng fonnt huet. An dat ass am Fong dat, wat den Enjeu ass. Doduerch misst d'ADEM staark Moyene bäikréien, u Leit bäikréien, un Infrastrukture bäikréien, fir dat dann och ze kontrolléieren. Okay, dat versteet een. Wann dann elo een zu Metz wunnt, mengetwegen, oder zu Thionville, deen ass jo och séier zu Lëtzebuerg, kënnt een dann net vun deem verlaangen, datt en op Lëtzebuerg kënnt, eng Déclaration sur l'honneur mécht, datt e keng Plaz huet am Frankräich, eventuell mat enger Bestätegung vun de franséischen Autoritéiten, datt heen am Fong an der Bringschuld ass an dat géif eventuell der ADEM hir Aarbecht an déi administrativ Virgäng vereinfachen. Wier dat keng Méiglechkeet? Esou e Pabeier ass gedëlleg, soen ech elo mol. Ob deejéinegen sech dann awer dodrunner hält, dat ass ëmmer eng grouss Fro. An doduerch mussen. Jo, mee wann sech net drun hält, da kritt en och zu Lëtzebuerg keng Suen, ne? Dat kritt een dann herno vläicht net esou kontrolléiert. An et geet, geet haaptsächlech dodrëm, datt déi Kontrollen effikass sinn, datt ee wierklech kann nokucken, wat deejéinegen amgaang ass, Sicht en Aarbecht, sicht en net Aarbecht, huet en nach schonn eng fonnt? Well et geet jo och ëm en drëtte Memberstaat. Dat heescht, mir, mir diskutéieren elo hei, wann ee vu Frankräich, soen ech elo emol, mat, mat Lëtzebuerg, mee deejéinege ka jo elo zum Beispill och an der Schwäiz eng Aarbecht sichen. Dat heescht, dann huet e vläicht do eng fonnt, bezitt awer nach ëmmer vu Lëtzebuerg aus Chômage. An dat muss een absolut. Jo, mee wann een zum Beispill géing zur Obligatioun maachen, datt en sech op Lëtzebuerg bei d'ADEM presentéiere kënnt periodesch, an da kann en jo net an der Schwäiz schaffen an op Lëtzebuerg kommen. Dat wär richtig, dat wär richtig. An dat, dat géif awer trotzdem och bei der ADEM e gréisseren Opwand ginn, dee mer dann dee Moment misste meeschteren. Jo, elo ass et jo esou, mir betrieden do Neiland. Do misst jo awer eng Upassungsperiod ginn. Et ass esou, datt de Minister Schmit am Conseil eng Period erausgeschloen huet, eng Upassungsperiod erausgeschloen huet vu siwe Joer. Dat ass eng Staffelung vun zwee plus dräi plus zwee, wou dann, wou mer dann géingen als Lëtzebuerg eis upassen prozentual, bis datt mer dann op déi 100 Prozent Chômage géife kommen, déi mer musse bezuelen um Enn. An dat ass e Verdéngscht, dat ass, jo, dat ass eng Errungenschaft, déi een do fäerdeg bruecht huet, well dat war am Conseil staark ëmstridden. Dat géif dann also siwe Joer Zäit brauchen. Bis dee System do voll am Rullen ass. Also et sinn elo zwee Joer, bis dat Reglement souwisou géif a Kraaft goen, an dann nach eng Kéier fënnef, bis zu fënnef Joer, bis datt dat 100 Prozent géif a Kraaft. Dat ass e Succès, dat muss een, dat muss ee fairerweis soen. Dat ass och hei, hei, mir am Parlament diskutéieren elo nach e bëssen op enger aner Schinn, dat wär den, de Choix, deen deejéinegen hätt. An dat mécht d'Saach nach méi komplizéiert. Ech sinn do kee grousse Frënd drun, well, do kee grousse Frënd dovun, well dee Moment mécht et d'Saach nach méi komplizéiert fir ze kontrolléieren, fir d'ADEM an deejéinegen, ech soen elo mol, et si bei allem Versteesdemech, d'Leit si jo éierlech, mee et sinn awer ëmmer Luuspätteren derbäi an déi kéinten dann duerch de Choix, kéinten déi sech, voilà, duerch kéinten déi sech Abüen eraussichen. Ech mengen, de Sujet wier wichteg genuch an dass doudsécher och nach Diskussiounsbedarf. Et wier vläicht sënnvoll, wa mer nach eng Kéier géingen drop zréckkommen. Absolut. Ech mengen, et ass nach d'lescht Wuert net geschwat. De Conseil huet elo seng Meenung. Mir sinn amgaang, eng Meenung ze fannen. Mir schätzen dat of bis am November an da gi mer an dee berühmten Trilog. Villmools Merci, Georges. Villmools Merci, Charel, fir d'Invitatioun an och fir deng. Dat war et also vu Stroossbuerg. Dann bis déi nächste Kéier.